Ufuna ntoni ngoku? Yim. Ufuna ntoni? Pete, ngiyazi ukuthi ngumuntu okugcina ofisa ukumbona empilweni yakho. Kodwa kuyala ngempela ukuthi ngiqhelelane nawe, ikakhulukazi uma ngizwe emoyeni wami ukuthi lisekhona ithuba phakathi kwethu. Pete, ngiyacela, ngicela silungise le nto. Kodwa ngingaba yini ngaphandle kwakho? Ayi, ayi, hamba, hamba emntwini wakho. Hamba uye emntwini wakho. Ndithi nomntu wena. Yazi lo mntu wakho wenze ntoni? Loo ndihlambalazileyo phaa wandihlaza phaa eKona House. Engxolile exelela wonke umntu uba wena umthanda kangakanani, utshuze yena over mna. And awundikhathalelanga kakubi, awundihoyanga. Thanda yena. Kodwa bhele lam. Suthi hayi bhele lam, hayi bhele lam, ntoni nantoni, ntoni, ntoni apha. Uyazi, uyithathile intliziyo yam wena, Jabulani, wayityoboza yaphuma apha, wayityoboza. Andinantliziyo, ndihleli apha ndinegobhogobho and asoze ilunge nanini na. Yayiloo nto ebuhlungu uba wena, Jabulani, ndikuthanda. Umntu efanele ngabe uyayiprotektha intliziyo, uyandiprotektha nam, nguye ondilimazayo. Hayi, Jabulani, hamba. Kuphelile nje phakathi kwam nawe. Kuphelile into yethu ebesidibene ngako, kuphelile. Hamba, Jabulani. Kodwa mina angenzanga lutho nje mina. Uyena uLizbeth. Uthini? We need to talk. Go diragalang? Get in. Re jaanong ke eng dilo tse jaanong? Go diragalang? Nako ya go bua e fedile. It's time for you to pay. For what? Sengwe le sengwe se o ntirileng sone nna le family ya ka. O itse gore ke eng, Harriet? Nna ga ke itse gore o bua ka eng. O itse gore ke lapile ke go iriwa sematla ke banna ba tshwanang le wena. Whoa. Harriet, bona, a ke re bue ka kgang eno. Bona, tell me what the problem is and let's solve it like adults.